Yes. はい、それでは、マンチェスターシティガルディオラ監督の会見を始めたいと思います。じゃあまずコメントいただきます。First, could you give us a brief comment about today's game, please? Today's game, I don't know. Today's game, that's perfect. Yeah, thank you. Two great teams. Every time we lose the ball in certain positions, the pace that Bayern Munich has, especially in the first half, is something incredible. Yeah, it was a good test. No injuries, so we add minutes in our legs for the next weeks. And yeah, it was good. The result is the less important. We know each other quite well. They are a really, really good team. And yeah, satisfied for the performance for everyone, even the mistakes, because it's necessary to have mistakes to realize what you have to do. And yeah, now thank you Tokyo. Tomorrow we're leaving to Korea, and last game before back to Manchester. はい、今日の試合については、最初は よく分からなかったんですけども、ただ、やはり考えてみると2つの偉大なチームが、このように試合をすることができて、私たちがちょっとでもボールを見失う、ボールを取られると、バイエルンは非常に速いペースで動きましたので、それは本当に驚くべき速さだったと思います。良いテストだったと考えます。怪我人が出ませんでした。そしてまた来週に向けて準備が整ったと思います。このような試合の結果はそんなに大事ではありません。お互いによく知り合っているクラブ同士の試合ですし、この内容には満足しています。もちろんいくつかのミスはありました。でも今の段階ではミスをするということが自分たちに何が欠けていて何が必要かということが分かるので、そういうことが大事なんです。それから東京に来ることができて本当に東京にありがとうと言いたいです。これから韓国にまた向かってシーズン前の最後の試合をします。Thank you. So the first question, gentleman Sato. Yeah, Pep, you said there no injuries. Was Nathan Ake's substitution just a precaution today? Yeah. He's okay for Sunday. Yeah. Yeah, he felt tight, and Nathan, with historial, is better. Don't take a risk. And on the performance today, I thought Rico Lewis was really, really good. How good can this player be? You know, he seems to have the world at his feet, but still very young. Yeah, once again, I don't remember a game he played last season, this season, and don't play on the level that deserves to be here. Play in the pockets and position more in front. He's so smart, so intelligent. So he understands everything and is reliable in many, many things. And yeah, we are really, really pleased for a player from the academy. You know, came up and playing the way he's playing. Talking about who? Rico Lewis. Rico Lewis. まず、アケについてですけれども、怪我人が出なかったということですので、下げたのは、これは、念のためですか、そうです、ちょっと筋肉が硬くなっていたということと、過去にも怪我をしたことがありますので、念のために下げました。それからリコルイスですけれども、アカデミー出身で非常に若い選手で、今日ポケットも探して、そして、非常に素早い動きで、良い、有望な選手だと思います。Thank you. The next question. フリーランスの井川と申します。よろしくお願いします。ハーランド選手について聞きたいと思います。昨シーズン、ハーランド選手、リーグ戦で36得点挙げて、記録を塗り替えたわけですけれども、その前のチーム、その前のシーズンは15得点というのが最多得点者でデブライネ選手だったんですけれども、明らかにそれはもう昨シーズンハーランド選手を取ったことによってハーランド選手に決めるというようなチーム作りをしたんでしょうか。So, I'm a freelance journalist. Thank you for taking my question. I have a question about Mr. Haaland. He made 36 goals last season, and I think he made the new record. The season before that, I think the most number of scores was made by Mr. De Bruyne, which was 15 goals. Do you think Mr. Haaland was able to make such a great number of scores because the team decided to get the ball to him so that he can score?
the next season. This last season. 次のシーズン。 Yeah, of course. When a guy scores 36 in the Premier League but 50 plus in all competitions, is because first he's a huge talent player, and secondly is about, I would say about how the connection with his mates. Otherwise, it's not possible. So he cannot do it alone. So we have an incredible players up front with a great vision, and that's why he helped us. We help him, and hopefully we can continue like that. はい、もちろんです。やはり、プレミアリーグというのは非常にレベルの高いリーグですので、あれだけの得点をするということは、もちろん才能のある選手は必要ですけれども、一人でできることではありません。ですので、チームメイトが、この、フォワードとして立っているハーランド選手に、プレーをしているハーランド選手に対して、ハーランド選手も非常に良いビジョンを持っていて、チームメイトがしっかりとヘルプをして、みんなで協力した結果が昨シーズンの結果だと思います。Thank you. I would say you know the Damasia Academy quite well. How will you describe the Manchester City Academy, how it's developed over the years? It's unbelievable. The guys who are in charge, the recruitment, when they as young, all the manager working with them. So look, the players that we appear here, the new generation is coming, and they told me it's really, really good too. There are 3 or 4 players exceptional. So we sell a lot with a payback normally. So just with academy in 2 transfer windows, here 80 million pounds or 85 million pounds is just unbelievable. That means how good, the club is working with that guys, and yeah, I'm pretty sure some of them maybe in the future will be back here with us. So yeah, really pleased. はい、アカデミーに詳しいと思いますので、シティのアカデミーについてどう思いますか？答えです。シティのアカデミーは非常に優れたアカデミーです。素晴らしいです。才能のある選手を見つけてくるリクルーティングも素晴らしいです。若いスタッフ、それから経験のあるスタッフが揃っています。また、新しい世代もどんどん育ってきています。その中から3、4人、本当に類まれな才能を持つ選手が出てきています。で、私たちはアカデミーで育てて、大体他のクラブに彼らを売るという形になります。それだけで今年、例えば8000万ポンドですとか8500万ポンドという収入を得ています。本当に素晴らしいことです。そしてアカデミーを卒業して他のクラブに移籍して、その中からまた一人でも将来私たちのシティに戻ってきてくれればいいなと思っています。Thank you. So next Dan. Hi, Pep. Dan Orlos with the Japan Times. You've done a lot of these tours. Sorry. Yeah, sorry. It's my fault. It's okay. I fade into the background. Sorry. You've done a lot of these tours over the years as a manager, going to Asia, to North America. There's a lot to deal with in terms of the travel, the jet lag, the weather, and in getting your players ready. There's the business side and the sporting side. Do you find as a coach that what you're trying to accomplish on the sporting side is still possible doing these sorts of tours and going from country to country and intercontinental, or do you see this as being sustainable in the long run? Listen, I'm getting old in that issue. When I was young, I was all the time grumpy. I cannot train, I cannot do it. Now I understand completely, and I learned you have to just adapt. So it's what it is. Here's time to survive. Take the good rhythm thanks to the big games like today we played, and come back to Manchester. You cannot train because it's 50 degrees, humidity and whatever, you don't train. Do a quality, nothing's going to happen. These guys play 60 games of the season, and now today the managers in that level, you don't have time to train. So we just being here, and because the club needs to do that for commercial issues like you said, and we have to do it. So the people say, go in there, big smile, work what we have to do as best as possible, try to get injured, and come back home. So that is the best way. It's what it is, Coming here is what it is. So once it's what it is, smile, try to do good training sessions when you can, good games, and come back to Manchester. That's the best way.
はい、質問ですけども、やはりこうしたアジアですとか北米とかのツアーというのは移動や時差や天気で、負担が大きくてスポーツの目的というのを達成することはできるんでしょうか、という質問に関しまして答えは、自分が若い時には、こういう状況だとブツブツ言ってトレーニングできないというふうな文句を言ってたと思いますけども、もう年を取りましたので、こういう状況だからこういうことをしなければいけないんだということが分かるようになりました。ですので、こうした環境の中でもちゃんと自分たちのリズムを保って、そして、この選手たちというのは年間60試合ぐらいするわけですから、その選手たちのしっかり管理して、例えば今日は暑い、だからこの中ではトレーニングができないということが分かったら、この中でできることをするということで、クラブがこういうツアーをするのはビジネスの理由があるわけです。ですので、受け入れてにっこり笑って、そして怪我なく帰ると。それが一番いいやり方なんです。ですので、こういうものだと思って、良い試合を、例えば今日も大きなビッグクラブと試合ができましたので、これはそういう意味で、しっかりとやっていかなければいけないことだと思っています。Thank you. Hiya, Pep. You've obviously been well, it will be a short pre-season this time, but you've had a really high-intensity game the other night. You played a really good team tonight. How ready do you think you're going to be for the Community Shield as a group? The group is ready, no injuries, that is good, but we are not, I would say, far away, but we are away from our best conditions. So we will play the competition not being in top form. So that this is normal. But at the same time, we rely on the mentality that we have, in the principles that we have, and we'll have 1 week in Manchester to prepare specific that final. And train a little bit better than here we can train. And it's what it is. It's the same quite similar last seasons, the previous seasons. So always we play the Community Shield with not in good condition. So, but it's what it is. And like I said before, we're still not adapt and happy to play it. That means we won the Premier League. That's why it's nice. We lost the last years. Hopefully this season we can win it. はい、で今年はプレシーズンが短いですけれども、こういう状況でコミュニティシールズに対しては集中できますかという質問に対して、まず答えとしては怪我人が今いないということ、そして今はベストのコンディションではないですけれども、こういうノーマル、これがノーマルです。ただメンタリティとしては、私たちは私たちのメンタリティをしっかりと保って、本国に戻ってから1週間ありますので、それに向けてコンディションを整えるためにトレーニングをしていきます。そしてトップのコンディションになるべく持っていきたいと思います。コミュニティシールズで試合をできるということはやはりチャンピオンでなければできないですので、これは名誉のことです。去年は負けてしまいましたけれども、今年は本当にちゃんとコンディションをできるだけ整えて、ベストでないにしてもちゃんと整えて勝てればいいと思っています。 Thank you. I think next question is the last one. Hello, Pep. Arilas from TV2. History has shown that it usually takes quite a long time for players to adapt fully to your style of play. Erling had a fantastic first season, of course, but I guess he's not at 100%. How would you rate him compared to being the perfect striker in your system, in the way you see him? How many steps does he have left, and what's the process going forward to make him even better for Manchester City? I would say that Erling Haaland adapted quite well to Manchester City. When you score more than 60 goals, he adapted really quick and really good. So it's not any issue about that. I was thinking about making. I guess there's a process in developing even more. I would just curious. He's 23 years old and had the desire to improve in many aspects. Today we didn't find him much for the reason that we need this type of game, because when you lose balls they kill you in the transitions, and the second half was a little bit better. Of course they make substitutions, but he had the desire to get better. It didn't happen inside. Did come from everyone, from himself. I cannot tell you have to do this or that. No, if you don't have the desire to be better, improve on that, this is not going to happen. And I think he's in the perfect environment, because the club itself it's perfect, and as much he wants to improve, he will improve. 60. More than 60. Okay.
歴史的にグアルディオーラ監督のスタイルになれるには選手は時間がかかると言われていますけれども、ハーランド選手はどうですか。答えです。ハーランド選手はもう本当に私たちのクラブに非常によく馴染んでいると思います。私たちのシステムに対してもよく合っています。そう実際に60以上のゴールを決めているわけですので、それが表していると思います。今日、後半から交代としてピッチに入ったわけですけれども、例えば、今日のようにゴールが決められない時もありますけれども、何か変えなければいけないとか、ここは改善しなければいけないとか、ゴールを決めたいとか、こっちが何も言わなくても、ハーランドは自分の中からそういう思いを見出して、そしてしっかりと実践しています。ですので、チームに馴染むかどうかということに対しては問題ありません。ありがとうございました。Thank you. Thank you so much for your attention and hope to see you next season or the other one. でありがとうございました。また来シーズンもしくはまた別の時にお目にかかるのを楽しみにしています。Thank you, Mr. Guardiola. Our Japanese fan surely enjoyed your exciting match. Thank you, Alex.